Taekwondo Dragon UNTL hala'o technical meeting ho dojang sira kona-ba kampeonatu Taekwondo Grand Dragon Timor-Leste ba dala lima. Antes realiza kampeonatu taekwondo iha fulan Dezembru 2023 nian, Klube Taekwondo Dragon UNTL ne'ebé hanesan uma-na'in hala'o technical meeting loron ida iha Koni kuarta-feira ne'e, hamutuk ho dojang sira iha rai-laran, inklui ekipa rua husi nasaun viziñu Kupang, Indonézia. Technical meeting refere hetan partisipasaun másimu husi treinadór ekipa ne'ebé rejistu ona iha Kampeonatu Nasionál Taekwondo Timor-Leste. Hafoin enkontru, Prezidente Komisaun Organizadora Santiago Marques ba jornalista afirma katak objetivu husi technical meeting refere atu hatene no fó koñesimentu ka esplikasaun regras ou regulamentu antes hala'o kompetisaun. Ya, objetivu husi technical meeting ne'e, tiha kada tinan, federasaun ou husi klube sira ne'ebé halo eventu ba iha taekwondo nian sempre iha technical meeting. Nia objetivu maka atu hatene oinsá atleta ida atu hasoru atleta ida dada rifan, depois esplika, halo esplikasaun ba regulamentu jogu nian durante eventu atu komesa. Sin, nia objetivu mak ne'e, tanba kada vez kan coach balu la hatene regulamentu jogu. So, wainhira regulamentu jogu la'o, sira foin protes mais, iha technical meeting nia objetivu atu esplika kedan regulamentu antes tama ba iha eventu. Nia hateten totál ekipa ne'ebé rejistu hamutuk 20 resin, ne'ebé mai husi munisípiu Lautém, Baucau, Liquiçá, Dili, inklui ekipa rua husi nasaun viziñu Kupang, Indonézia, ho totál atleta hamutuk kuaze 500. 20 e tal ona rejistu ona, hamutuk ho ita-nia nasaun viziñu mai ho klube rua, hanesan NTT Kupang ida, depois NTT Atambua klube ida. Iha ne'e munisípiu tolu, husi munisípiu Lospalos, Baucau no Liquiçá. Aleinde ne'e, kompetisaun refere fahe ba kategoria haat, hanesan senior, junior, kadet no pré-kadet, ho totál klase 49. Kompetisaun taekwondo refere sei hala'o durante loron tolu, ne'ebé hetan apoiu másimu husi kompañia Grand Dragon Lotaria. Mina Valente no Judas Magno, reportajen desportiva. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.